Hoçé añárar Idor bera, hoçé añárar kúci gora, hoçé añárar kurbani gora. Sukor faní zargói zora zora, Allah re, sukor faní zargói zora zora. Arkanor mujahid ókkolor lorasora dekíle, Arkanor mujahid ókkolor jozba dekíle, Arkanor mujahid ókkolor hímmot dekíle, Arkanor mujahid ókkolor ekthibiti dekíle, Arkanor mujahid ókkolor kurbani dekíle, mor báiyain, oneggán kúci lage. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó dheili hóbora hóbori sódde báiyain ókkol? Acá gorí añárar onora fottí zon gom asó. Alhamdulillah, mui yó gom asóm onorar doborote. Hás gorí mor báiyain, aziya kessú hotá ókkol añára dhiskás goijjum, ziín niki Arkanor mazé mujahid ókkol asé, iínor babote. Hás gorí zará niki Arkanor mujahid ókkolore diyai farodde Ruáingga bái boin asó, ar saport goró, ar hítarar uzu sai táikko de asó, onora fottí zone aziyar hotágun cúndor gorí fúniban. Fúnonor fore onora dúrute céar mari diban, zeddúr niki decór kuna bekuna añárar Ruáingga bái boin asé, tará foijjonto foóñsaiban. Hás gorí aziyar tarík óilde 23 tarík, 3 mac, 2021, aziyar din óilde cómbar. Ziín niki Arkanor mujahid ókkol asé, hítara zibá niki añárar zeddúr niki musolman bái boin asé, añárattú zibá niki 21 tarík, 3 mac, 2021, yáni cónibar din ruzar Id óiye, híbar mazé Arkanor bútottu Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA, héndilla ARSAr zibá niki ehóno bottoman asé de komándhar Ustad Háled, híbaye de asé kessú hotá ókkol hoiyé de, hér bútottu aññí túra gorí hotáre háilaith goijjí, híin de asé onoráre muúntu aní dir, onora cúndor gorí fúniban. Zibá niki Idor mubarakbad diyé Ruáingga koumoré, híbar mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr, ARSAr komándhar zibá asé Ustad Háled, híbaye hoitó saádde Ruáingga koumoré hímmot no háraibólla, Ruáingga koumoré mayus no óibolla, ocánti no óibolla, Ruáingga koumoré Allar uore tuakkol goríbolla mesej ókkol diyé. Beci beci kúci laiggé. Hás gorí aró hoitó saádde, ziín niki añárar Ruáingga bái boin ókkol asó, yar age Arkanot táite zendilla kúci háci gorí Id ókkol goijjó, ehónor thaim mazé ziín niki decór baáre asó, rifiuji kemot asó, onora cúndor gorí kúci gorí Id gorí no faror. Yíanor mazé onora mayus no óiban, onora de asé hímmot rakíban, onora de asé Allar uore tuakkol goríban. Añára bicí diri núti Arkanor mazé larái ibá gorí, Mok ek bagi terrorist ókkol loi, e ókkol loi larái gorí, añárar Arkanoré añára cáson goijjúm. Muúntu zaiyóre onora de asé Arkanor mazé yar age zendilla gorí Idor kúci háci ókkol goijjó, héndilla gorí de asé kúci háci gorí faribá. Añára kontiniyusli lagat mazé larái gorát así, ar larái gorát tákiyum. Zetodin foijjonto añárar hók no fai, zetodin foijjonto añárar dec añára no fai, zetodin foijjonto añára azadi no fai, hétodin foijjonto añárar koumolla de asé añára kurbani diyum. Héen gorí de asé hoiyé de nán híbar hotáttu buzá giyé. Yar fore zaiyóre zará niki Ruáinggar mujahid ókkolore diyai faro otóba no faro, híyan honó matá betá no, kintu diyai faro de ítara yó cúndor gorí fúniban, ar diyai no faro de ítara yó cúndor gorí fúniban. Ekkán hotá matát rakíban de honnán hoitáile, ze koumottú héndilla dhifens goré no táke, hé koumoré de asé oinno koume bicí zulum goré. Onora tó hoi faro, aijja hailla honó zulum gorédde no Ruáingga koumoré, bicí diri lóti loiyóre Bormar zalem córhar loi Mok ókkol loi mili zulum gorí aiyédde. Lekin yar age añárattú endilla self dhifens gorí no tónor zoriya otóba tákileyó ítara zendilla gorí kurbani der, héndilla gorí kurbani dibolla taráttu moka no óiyo, ar hítara kucíc no goré, híyanolla bóli de asé añáráre engorí zulum gorí faijjé dé. Lekin ehónor thaim mazé ziín niki añárar mujahid báiyain ókkol asé, hítara dine raite ek goríyoré beca beci kurbani ókkol der. Onora beggúne tarálla dua goríban. Ar hítarar fottí ekkán hotáttu diloré tosoli di fari. Hottí ekkán hotá fúnile beci beci gom lage. Lekin ziín niki Arkanor mazé mujahid ókkol asé, hítara honó beci cánti nái, hítara honó ayacit nái, cánti nái. Kintu hítara dase beci dukkór hálotot tákileyó, hítara murár mazé zindigi haçaileyó, zongolor mazé logóre fúkore mucáre hábaiyóre, lekin nizor koum, Ruáingga koumoré forai noféle. Id óiye mottor koumor muúntu házir ói giyói, koumoré Idor mubarakbad dibolla, koumoré tosoli dibolla, koumoré cánti dibolla. Onorá to deikkó, Arakan Rohingya Salvation Armyr zibá niki commander asé, Ustad Khaled, híba dase hoçé bútottu hotá hoiyé nan onorá deikkó. Hítara murár bútottu hotá ókkol hoiyé dé, Ruáingga koumoré tosoli ókkol diyé dé, Ruáingga koumoré hímmot no háraibólla message diyé dé, Ruáingga koumoré dase Allar uore towakkol rakíbolla message ókkol diyé dé. Onorá to beggún zano, añára onorá beggúne ehón hoçé cúndor gorí nizor bibi bacca loi, nizor maa boin loi, nizor baf bái loi, añára cúndor gorí tákiyóre, cúndor gorí añára ayacit zindigi ókkol haçair. Bibi bacca ókkol loiyóre añára cúndor gorí añára ki gorír, ayacit din ókkol haçair. Lekin ziín niki Arkanor bútore mujahid ókkol asé, ze honó mujahid ók, ze honó tonzim ók, ziín niki Arkanor bútore asé, hítara din rait ek goríyóre Ruáingga koumolla bóli asé kurbani ókkol der. Sirif ki, sirif kiyólla hoilé, ziín niki zalem bagi ókkole, zalem sorkar ókkole Ruáingga koumoré zulum goijjé, decóttu nelai di félaiyé, maa boindóre zulum goijjé, hínor bodola loibolla, nizor right loibolla, nizor hók loibolla, hítara asé kurbani ókkol dedde. Añára beggúne taralla bóli dua goijjum hámic kom, ar faille añára beggúne tarare support gorí zaiyum, ar ze zeén hoók goi, añára beggúne ki goijjum, añára híkka tuwajju diyum, tarar uore acá rakíyum, tarare añára zeddúr fari héddúr bála morotoba goríyum, tarare dase añára bála nozor loi saiyum. Kiyólla hoilé añárar koumottú endilla ki ókkol defense gorí ókkol no tónor zoriya otóba tákileyó endilla defense goríbolla moka no fónor zoriya aijja añárattú Arkan sári diyóre baar decor mazé foirar háñca zura foredde sirif ki sirif híyanolla bóliyóre. Yar age zodi añárattú endilla defense gorí ókkol táito, endilla defense goittó, kurbani ókkol dito, añárattú Arkan dec héndilla oinno decor mazé aiyóre nizor dec félai táka no foittó. Ar zalem sorkar ókkole, zalem bagi ókkole añárare endilla gorí zulum gorí no faittó. Ze zeén hoóbo hoók goi, añárattú ki gorá foribó? Añárattú defense gorá foribó, añárattú kurbani diya foribó. Añára zodi kurbani no diyó gile, añára zodi defense no gorí diyó gile, añára zodi sacrifice no gorí diyó gile, añárar hók añárare honikka loi no dibo. Añárar hók añárattú mariyóre luwa foribó de hénan beggúnottú matát raká foribó. Kiyólla hoilé onorá to dekór, zedúkkun niki nasti ókkol asé, yuhudi ókkol asé, nasara ókkol asé, hítara fottí ekkán dece har uzu bon no dór, musolmanor uzu bon no dór. Hás gorí hoilé onorá to hoi farór dóro, onorá social mediar duara zanor, fúnor, dekór. Arkanor mazé zedúkkun zulum goijjé, yar age Bormar sorkare Mog ókkole mili. Yar bade zaiyóre ziín niki zulum gorí aiccé, Arkan Army Mog bagi ATS ókkole ehóno zulum gorát asé, ó lekin zulum bondo goijjé né? No goré. Rohingya koum eggúa honó refugee camp ottu ba decóttu Arkan zai faijjé né? No fare. Mumikká zai no faribó, nizor hók nize no loile, nize mari no loile. Yar bade onorá aró só, ziín niki yuhudi nasara ókkol asé, Folostinore mari hótom goijjé né? Ehón dase Iranor mazé am pablik ókkolore cóhid gorí félaiyé né, lekin honó duniya honó mate né, duniya silent, duniya cúp. Onorá zará niki yián mone goríya duniya dase añárar hók loi dibo, honó ottót ói no fare, duniya honódin hók loi no de. Nizor gún nize mariyóre, dóroiyóre, mari, mori, héngoriyóre hók luwa fore. Nizor hók nizottú luwa fore. Yar bade onorá só, onorá zodi example di sailé, onorá ekkán mesal di sailé, onorá zodi ziyattor héinot no goródde óile, onorá ki no óiba, kamiyab no óiban. Ziyattor héinot gorá fore, ze musumor mazé hé ham gorá fore. Dánor musumor mazé zodi kiti lagaile no óibo, kitir musumot zodi dán lagaile no óibo. Dánor musumor mazé dán gorá fore, kitir musumor mazé ket gorá fore. Endilla nala zagar mazé zodi barisar thaim mazé kiti goille kiti gorí fariba né? No fariba. Yaiyo ehón Arkanor mazé zibá thaim asé, íba maribar de moribar thaim. Mara yó foribo, mora yó foribo. Jihad gorá foribo, kurbani diya foribo. Jihad goríyore basile gazi, moille cóhid. Onorá duniyattú mori zailói héna moijjé buli no tháriba. Kiyólla hoilé jihad hoó de Allar nobi goríye, añárattú gorá foribo kiyá? Allar nobir ummot de híyanolla buli gorí asé. Dinolla kurbani diya foribo. dinolla asé jihad gora foribó, maa boinore zulum goijjé hínor bodola loibálla jihad gora foribó. Zará niki jihad ókkol gorér hítarare hárottor mazé añárattú sulut zana foribó. Kiyá? Añára de honó zai no fari, añára no zai Arkanor mazé. Zará giyé tará zaiyóre nizor janore forba no gorí, maa boinor fúañti no táki, baf báinor fúañti no táki, bibaccor fúañti no táki, ítara ki gorédde? Kurbani gorédde. Añára kiyólla? Añárar femili loi añára aiyaci mazé así. Lekin añárar beca beci báiyain ókkolottu onnán de monot nái, onnán Arkanor mazé añárattú za foribó de, Arkan añárar dec de híyan onnán de monot nái de beca beci asé. Kiyá? Onorá to dekór, on hálot dekór to, zar zar bote, zar zar ham de de bezi, kintu Arkanor uzu honíke suk ódde no der, Arkanor uzu honíke suk tuli no de sar. Arkan hénnan de asé añárar zobin, añárar zaga. Arkanor mazé añára fori óire añára táki no farir héngoli, zendiki baár decóttu sura mok, báca mok, nathal ókkol aiccé, hítara añárar zobinor mazé, añárar zagar mazé, añárar góror mazé bocobac ókkol gorér. Hítara zeçé niki añára Kuran hádis foijjílam, mosjid madrasa asé, accíl, hínor mazé tará fecab hána banai, hínor mazé tará fecab ókkol gorér. Zendiki añára zormo loi de, añárar héstan asé, añárar nagi hára zaga asé, hínor mazé tará burai ókkol gorér. Añára zodi hín sai táki de gele, añára honódin Arkan tódde no faiyum, Arkanor kúñc bodde no faiyum, Arkanor bac bodde no faiyum. Añára bekkúnottú ek hotát, ek hotát, ettefakot, ek platformot aiyóre zuddó jihad gorí añárar dec añárattú lowa foribó. Zendilla niki Folostinor Hamas ókkol dekkó né, honódin eri no dedde. Honóre, Israel ókkolore, Amerika ókkolore, Amerikar zalem ókkolore añárattú endilla eri no diya foribó. Folostinor mazé honó endilla hotá óiye né? Folostinor Hamasolla buli de asé, añárattú edún duk fa foribó de hoó né honó pablike no hoó, lekin añárar gúne kiyólla hotá nan hoito, añárar koumottú aijjó buzón no óiye, Allaye toufik douk buzibálla, Allaye hedayet douk. Añára bekkúnottú mari moriyóre ki lowa foribó, añárar dec añárattú lowa foribó, mara foribó, mora foribó, eddur be zani de. Aijja añára jihad goijjé moijjum holla híyan dile no óiye, onorá moribá de no, onorá cóhid óiba de, cóhid mani moron no. Allar dinolla kurbani diya foribó. Ziyán zan diye híyan Allaye diye de, añárar kiyólla hín Allaye, Allar duniyar mazé, Allar dinolla buli asé kurbani dibolla. Kafer ókkol morile more de, kafer ókkol zan zaile more de. Añára musolman ziín ókkol óiye ítara Allar kiyór mazé, rastar mazé zodi kurbani dite óile añára mori de, bolke cóhid, moille cóhid, no moille gazi. Acá gorir onorá beggúne buzi faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.